Kitabu cha Lamuli mriangoni wahanda. Waisraeli makihenda utiririka here mbere za Bwana. Wavisho Bwana akaingiza mikononi mwa Midiani kwa miaka mifungahe. Kwa kukala Midiani ere inaonera jomo. Waisraeli machimbira kumirimani na makizitengezera makalo. Kaiza panga na ngome. Kila wakati Israeli maroho laya mavamiwa ni ya Midiani. Ameleki na twangine kula ng'ombolero wa dzua. Mapiga kambi kaiza yointi na makinonganonga mimera yosi. Kwenda mhaka Gaza na kama asazire ya Israeli kitu chochosi cha Korea. Kama asazire ng'onzi hedu ng'ombe hedu nzowe. Makuza na mifugo yao na mahema gao kwa unji here kwetete. Au nangamirao were ni anji jomu hata were kama talika. Makiivamia yointi na kuinonganonga. Midiani ikiatoja Israeli hata makimrura Bwana asaidie. Maruhumu rira Bwana kwa utwa Midiani. Bwana wahi rikirana biye ariamba. Ye Bwana mlungu wa Israeli anamba vivi. Mimi ni ng'ombe za kula Misiri, kula kaiza insi ya utumwa. Mimi na mkombola kula kaiza mikono ya Misiri. Na osi mario kalama na muonera. Na inga mbere zenu na nikimpa nini insi yao. Nikimwamba, mimi ndimi Bwana mlungu wenu. Msiabudu bule milungu ya Amori ambao mnaishi kaiza insi yao. Ela ni kamunisikizire bule. Bai malaika wa Bwana akiza hata Ofura. Akiza kele sinti za mwaloni wa Joashi. Walukololwa Abizeri. Haho, Gideoni mwana wa Joashi. Wera na solangano. Kaiza wina wa kukamulira zabibu. Ila Midiani masidi mekuyona yongano. Malaika wa Bwana roho ng'ombo lera. Gideoni wamba. Hewe shujaa, Bwana hamwanga nawe. Gideoni akimzigiza akimwamba, Bwana wangu, kala Bwana hamwanga nasi jeri. Mautugano gana kala kwa noni. Ila meujiza frio ambirwa na karehu. Kukala Bwana waihenda ihiko. Au maamba, kwani ye Bwana kafumba zire kula Misiri sino. Ela vibe Bwana za huricha na kufangiza mikononi mwa Midiani. Bwana akimgalukira akimwamba, enda kwa nguvu zuri zonazo, kako mbole Israeli kula kwa Midiani. Niza kuhuma mimi mwenye. Gideoni akimwamba, Bwana wangu, nadimaze kuikombola Israeli, kwani lolukolo lwangu lolutite lozosi kaiza yombari ya mana sikiza ndimutite zaidi kaiza nyumba yehu. Bwana akizigiza akiamba, ujeri wenye ndakalahangunga nawe na wonda apiga Midiani here mtu mwenga. Gideoni akizigiza akiamba, kala nizapata kukubalika matoni mwako na nyesi mumvano ili nimanye jeri ukalandi unenaye nami. Na foyosi ukihaha muhaka ndiho uya na zawadi na kuyamboza mberezo. Bwana akiamba, indatariza hata uye. Gideoni achangira ndani akitayarisha kibuzi na kula kwa efa. Mwenga ya unga, akitengeza mkaha yosi waungiza tatu. Akihalo yo nyama, akiangiza kikahanani na mtuza akiwangiza nyunguni. Kiza achenda hata hotini mwaloni, akimwombozera Bwana. Ya malaika wa Mlungu akimwamba, haya yo nyama na mukahe ujike. Haha zuluza iwe, gonyo mwagire mtuze. Gideoni akihenda vijasheni. Ya malaika wa Bwana akigoloza mdatawe, aroho kalaza ugwirira. Akigutoa nyama na mkausi waungiza tatu. Hoi weni. Hachambulamo hokiza yoche yo nyama na mkayo. Kwenye malaika wa Bwana changamika. Gideoni roho manya ukalawere ni malaika wa Bwana akiamba, hewe Bwana Mlungu, shauri yangu nizamona malaika wa Bwana uso kwa uso. Ela Bwana akamwamba, dherinari kalahangunga nawe na usogohe kunda fabula. Bai Gideoni akijenga kija cha kuombozera sadaka hatu haho na kichiha Bwana ni dheri. Hata warero kijaja kicho kichiroho Ofura. Mzaluko lolo Abiezeri. Usiku huo Bwana akimwamba Gideoni, haleyo nzao ya hiri kula kahi za badira babayo. Yo iriyo na miaka mifungahe. Banda chokija cha babayo cha kuambazira sadaka. Baali na ukitosi chokiguzo cha Ashera. Kiricho hehi na chokija cha kuambazira sadaka. Kwenye mjengere Bwana Mlungu wakija cha kuambazira sadaka kulengana thara thibuze. Zuluza ngome. Kizo haliria hunzao ya hiri uyambozere sadaka kuocha kukuhumira. Kicho kiguzo cha Ashera here 10. Bai Gideoni akihala humikie 10 na akihenda herarisho lagizo ni Bwana. Lavenda na usiku kwa ukalawira na agoho watu wa nyumbaye na watu wa umzi. Bai mazucha maiti maona chokija cha kuambazira sadaka baali kiza bandwa. Na chokiguzo cha Ashera kiricho kalahehe kiza toswa. Ayo nzao ya hiri zamboza sadaka zuliza chokijaja. Kiricho kala kiza jengwa. Makiuza na uzana makiamba ni hani ya zehenda vino.
Mara chunguza chochote maki ambwa chahendwa ni Gideon mwana Joashi. Watu umudzi maki mwamba Joashi. Mwambozi mwanao anamvira kwa lagwa kwa kukalaza banda chokija kwa mbuzira sadaka Baali. Kiza kaitosa chokizuka cha Ashera. Kilicho kala hokandaza chokija cha kwa mbuzira sadaka Baali. Ela Joashi akizigiza watu magireo kalama za mzingira na koro wakiamba. Vize mda muhera Baali. Kwani mda mwa kola nwi. Mtu yesa ndiye muhera ndalagwa. Kabila kakuzacha. Kala Baali ni mulungu jira nadima kuzihera ngwenye. Kula na mtazi ya kibanda chokijajacha. Chakambuzira sadaka. Siku hiyo makingi Gideoni. Jeru Baali. Kwani mamba mricheni Baali ahenaye. Kwa kukala Gideoni wa banda kijaja chakambuzira sadaka Baali. Vikara wa Midiani Ameleki na watu wengine ya kula ngombolerwa zua. Makigirana makivuka Jorodani. Kwenye makipiga kambi kaiza detira Jezreeli. Bairoho Bwana akimzira Gideoni akipiga gonda na watu waluko lula Biezeri makiza ngwenga na makimutua. Akihuma jumbe kaiza insi yose amana Asasheri, Zabuloni na Nafutali ili nao maje na makimudhana. Gonye Gideoni akimwamba Mlungu kala unda ikombola Israeli kwa mkono wangu hera urijonena. Lola ndaika kingo ya ngonzi hoiti. Hasolwa hongano. Ikakaleo kingo indakala teke manina na yoiti. Izo idengereka ikale furufu. Benida manyajiri kukala unda tisha Israeli kwa mkono wangu. Hera urijonena. Na vikikala vijojiri. Gideoni kila mkamaza chama isi siku ya hiria. Kamula yo kingo wakipata kibakuli kisima cha mazi. Kwenye Gideoni akimwamba Mlungu usinitukirire bule na mala nikuvoye kaheru utumwenga. Niruhusu mtihani mwenga tu na yo kingo. Safari inavoya gomani na gakale zulu za yo itizio. Idengereka yo kingo na yo kingo isale visho furufu. Usiku wa Mlungu kenda visho shenye. Yo kingo ake ikikala furufu na iti yakikala teke manina.